Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Farhan Asmigani, NPM 35. Saya dari Universitas Muhammadiyah Magelang. Ambil prodi S1 Ilmu Keperawatan. Ya. Dalam video ini saya akan memberikan contoh bagaimana cara napas dalam dan batuk efektif disertai dengan terapi dada. Baik, untuk mempersingkat waktu, silakan bisa cek ke video di bawah ini. Selamat pagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apakah benar ini dengan Bapak Rizka Satriawan? Lahir tanggal 1 Juni 2000. Perkenalkan, Bapak, nama saya Perawat Farhan Asmigani. Saya dari Vikas UMMGL yang berjaga pada pagi hari ini. Di sini saya membaca dari rekam medis bahwa Bapak terdapat ada dahak di bagian kiri atas, Pak. Itu yang menyebabkan Bapak sering batuk-batuk, Pak. Di sini saya akan membantu mengeluarkannya dengan yang pertama terapi dada, yang kedua batuk efektif. Apakah Bapak sudah siap? Nanti kira-kira waktunya 10-15 menit. Kalau itu saya akan mempersiapkan alat-alatnya dan mencuci tangan. Di sini ya, saya sebelumnya Bapak sudah bisa batuk efektif dan napas dalam? Iya. Kalau begitu saya ajarkan dulu ya, Pak. Oh iya, silakan, Mas. Nanti gini, Pak. Nanti tangan kanan di bagian dada, yang kiri di perut. Nah, nanti dilakukan dengan 3 kali, ya, Pak. Itu ada tarik nafas, tahan, lalu hembuskan. Bisa dimulai, Pak. Tarik nafas, tahan, hembuskan. Diulang ya, Pak. Nanti napasnya ditahan di perut ya, Pak. Dikeluarkan lewat mulut, gitu. Ulangin lagi, Pak. Tarik nafas, tahan, hembuskan. Lagi, Pak. Tarik nafas, tahan, hembuskan. Sekali lagi, tarik nafas, tahan, hembuskan. Cukup, Pak. Baik, itu latihan napas dalam ya, Pak. Sekarang kita latihan bagaimana batuk efektif. Nah, langkah-langkahnya sama, Pak, seperti napas dalam, tapi yang membedakan di tahap ketiga itu tarik napas, tahan, lalu langsung batukkan. Paham, Pak? Kita mulai, Pak. 3 kali ya, Pak. Tarik napas, tahan, hembuskan. Tarik napas, tahan, hembuskan. Ini yang ketiga, Pak. Tarik napas, tahan, batukkan. Begitu, Pak. Sekarang saya akan melakukan terapi dada untuk mengeluarkan lendir yang ada di dalam paru-paru Bapak. Nanti saya akan menepuk-nepuk bagian punggung Bapak dan menekan-nekannya, ya, Pak. Baik, saya mulai, Pak. Baik, nanti Bapak agak membungkuk, tangan bisa mendekat seperti ini. Ya, bungkuk. Yang pertama menepuk-nepuk. Apakah terlalu keras, Pak? Cukup. Yang selanjutnya
saya tekan-tekan nih Pak, Iya. saya getarkan. Ini Bapak napas panjang, Iya. napas, tahan, hembuskan, Iya. napas, tahan, hembuskan. Ayo, cukup. Sekarang kita akan melakukan batu efektif dan napas dalam. Kita akan membuang dahaknya Bapak. Oh ya. Ini saya ada, nanti dahaknya bisa dikeluarkan semua. Ini apa ya? Ini namanya alat untuk menampung dahak. Iya. Baik, kita mulai Pak. Ini dilakukan dengan 3 tahap tadi Pak, 3 kali. Nanti yang terakhir dibatukan langsung, dibuang ke tempat ini. Baik. Tarik nafas, tahan, hembuskan. Tarik nafas, tahan, hembuskan. Yang ketiga Pak, dibuka Pak. Tarik nafas, tahan, batukan. Saya ambil Pak. Oh iya. Bagaimana keadaan Bapak? Sudah mendingan? Sudah mendingan? Ini masih nyeri Mas. Ini saya akan cek apakah apakah dahaknya itu masih ada atau sudah hilang. Tarik nafas, hembuskan. Tarik nafas, hembuskan. Tarik nafas, hembuskan. Tarik nafas, hembuskan. Ya, dari apa yang saya dengarkan, dahaknya sudah berkurang Pak, tadi sudah keluar juga. Ini Bapak istirahat, saya akan kembali ke ruang perawat sekitar 2 sampai 2 jam. Saya akan kembali untuk mengukur tanda-tanda vital Bapak. Terima kasih. Kalau begitu, sebelum saya mengakhiri, saya akan mendoakan Bapak supaya lebih lekas sembuh. Bisa diamini? Bisa. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rabbana si'ati bil ba'sa isfi anta safi la sifa'a illa sifauka sifa'an la yugadiru saqama amin. Terima kasih. Saya permisi dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.